Кӗҫех тыр-пул тирпейлекен предприятисем те тухӑҫа йышӑнма пуҫлӗҫ. Шупашкарти элеваторта, сӑмахран, ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Кивӗ техникӑна улӑштарса производство хӑватне ӳстерме пӗрлешӳ 52 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Хальхи йышши машинсем мӗнпе лайӑхрах тата ӗҫе вӑхӑтлӑх чарса лартни предприятие тӑкак кӳмен. Кун пирки сюжетра. Шупашкар элеваторӗнче тӗш-тырра тирпейлекен оборудовани тахҫанах юрӑхсӑра тухнӑ. Тӗрӗссипе, 1988 ҫулта вырнаҫтарнӑскере паянхи куна ҫитиччен виҫӗ хут улӑштармалла пулнӑ. Ҫӗнӗ агрегатсене шӑп та лӑп юсав пынӑ вӑхӑтра кӳрсе килнӗ. Ӗҫе чарса лартнӑ хушӑра цехсене тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑран ятарлӑ препаратсемпе тасатаҫҫӗ. Капла пӗр харӑсах виҫӗ ӗҫ тума пулать. Хӗлӗпе хатӗрлерӗмӗр проектпа смета докуменчӗсене. Эпир кунта ӗнтӗ пирӗн проектпа талӑкра 500 тонна тырӑ тирпейлеме пултарнӑ пулсан ҫак проект ҫумне эпир ӗнтӗ тепре 100 тонна талӑкра хутшӑнать тырӑ тирпейлесси. Кунта ӗнтӗ тепӗр 100 тонна вӑл сахал мар талӑкра. Пӗтӗмпе 500 тонна пулнӑ пулсан халӗ пӗр кӑҫал уже 600 тонна тырӑ тирпейлеме лини хута яратпӑр. Ҫӗнӗ машинсене вырнаҫтариччен вырӑн пушатмалла. Улттӑмӗш хутра вырнаҫнӑ цеха Виҫӗ тонна ытла таякан агрегатсене кранпа хӑпартаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне компрессорсене улӑштарнӑ, черетре ултӑ рассев. Ку вӑл ҫӑнӑх алакан хатӗр. Пӗр ала хакӗ 2 миллион тенкӗ ытла. Пирӗн вӗсем 14, вунтӑваттӑран пӗлтӗр иккӗшне улӑштарнӑ, кӑҫал тата тепӗр улттӑшне улӑштаратпӑр. Тӑваттӑшӗ пирӗн малтанхи пулнӑ лини ҫине каять, тепӗр иккӗшӗ вара модернизаци тетпӗр ӗнтӗ. Эпир 500 тоннӑран 600 тоннӑна ҫӑнӑх талӑкне тума малашлӑха тытатпӑр. Ҫав вара иккӗшӗ вӑл уйрӑм ҫав 100 тоннӑна талӑкне ҫӑнӑх кӑларма пулӑшакан алӑсем пулаҫҫӗ. Ну, кунта пирӗн ҫакӑ 19-мӗш числаччен эпир хамӑр ӗҫсене туса пӗтересшӗн. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн Турцинчи Ортыш фирмӑран килмелле икӗ вальцевый станок тетпӗр. Ку ӗнтӗ тырра авӑртакан станок пулать вӑл. Ҫавсем килмелле. Вӗсене вара эпир сентябрь, октябрь уйӑхӗсенче килнӗҫемӗн, килнӗҫемӗн вӑхӑчӗ чылай иртет килме тухсассӑн та, тамӑшӗсем урлӑ тухас тата ытти те. Ҫавӑнпа та вот сентябрь, октябрь уйӑхсенче юлашкисене лартса пӗтересшӗн. Хальхи йышши станоксене кӗркуннеччен вырнаҫтарса ҫитерсе цехсене ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеттерсе яма палӑртнӑ. Пирӗн те ҫӑкӑр тӑвакан заводсем пур. Вӗсемпе эпир контракт тунӑ, договорсем ҫырнӑ. Эпир вӗсене ҫӑнӑх, вӗсене валли запас ҫӑнӑх хӑварнӑ. Ҫӑнӑх енчен пулма ҫук ҫӑнӑх пулма пултараймасть, ҫӑнӑх пулатех. Вот 20 числаччен эпир вӗсене парса тӑратпӑр. Ну, тӳрех каласа хӑвармалла, хӑш-пӗр частный лицосене эпир сахалтарах ҫӑнӑх паратпӑр. Ҫирӗммӗш хыҫҫӑн каллех ӗнтӗ малтан мӗнле ӗҫленӗ пек ӗҫлесе каятпӑр. Ну, ку уйӑхра ытти уйӑхсенче пӗр 8 000 тонна ҫурӑ ҫӑнӑх 9 000 таран кӑларнӑ пулсассӑн ку уйӑхра эпир планлатпӑр 6 000 тонна кӑларма, 3 000 тонна сахалтарах. Ну, паянхи кун пирӗн ВДНР эпир чарӑнтӑмӑр пулсассӑн паянхи кун 3 000 тонна ҫурӑ пирӗн запас ҫӑнӑх пур. Ҫавӑнпа хальлӗхе чарса лартнӑ ӗҫ нимӗнле чӑрмав та кӑларса тӑратмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.